Courts Mammouth, enn Nwel mazik pou bann zanfan. Alor, sa samdi le 13 ek dimans le 14 la, kan ou pe aste kot Courts Mammouth, ou pe kontribie pou fer enn zanfan so Nwel mazik. E wi, sa wikenn la, Courts Mammouth pe donn enn parti so profi a lasosiasion Anfen ek World Light. E sa wikenn la, nou donn zot tou randevou dan tou bann showroom de Courts Mammouth e biensir le Piazza isi, Tribeca Mall. E sa dimans le 14 la, apartir 10 er gramatin, avek lekip de Top FM, pou ena animasion e konser par bann artis kouma Big Frankie, nou pou ena Denzel, nou pou ena Indie Way, nou pou ena Dion, nou pou ena Le Magicien, Ravi Jadugad e sirtou Sega Tipik avek Olivier Maccabé. Pa rate sa dimans la, apartir 10 er isi dan Piazza, Tribeca Mall. E wi, lezami, samdi le 13 ek dimans le 14, vini, vinn met enn sourir lor vizaz bann zanfan avek Courts Mammouth.